Шъуимафэ шӏу, тхьаматэхэр, тишыпхъухэр, тшыхэр. Сэ Иорданием сыкъекӏы. Адыгэ Шӏушӏэ Хасэм сыхэт, ащ икъутамэу Уадысыр дэтым ащ исекретарэу сэлажьэ. Сыкъызэхъуи адыгэ хъыбарым сыхэтэу, адыгэм сыфэлажьэу, бзэм, хабзэм сыфэлажьэу сыщыт, волонтерэу Хасэми сыхэт, Нарт ТВ сыдэлажьэ. Кӏо сэ сыкъызтегущыӏэ сшӏоигъор адыгабзэ езгъаджэу зысыублагъэр илъэс тӏокӏитӏу горэ хъугъэ, хасэхэмэ ящезгъаджэу ары. Ащ кӏо сэ хэслъагъохэр къышъосӏон, ау ащ ыпэкӏэ къызщыублэгъэ уахътэр шъозгъашӏэмэ сшӏоигъу. Адыгабзэ курсхэр ягъэпсэу заублагъэр тапэ илъэс шъэныкъогъэр. Ар хасэхэр яшӏэу, адыгэ хасэхэр яшӏэу заублэм, етӏуанэ зэпышӏэныгъэ адыгэ хасэхэмрэ родинэхэмрэ языфагу иты зэхъум, цӏыфхэр, адыгэхэр зэлъыкӏохэу, хэкум кӏохэу, хэкум къикӏхэу, Иорданием къакӏохэу зэхъум, джа уахътэм адыгабзэ зэгъэшӏэныр тӏэкӏу къэгъэущыгъэ хъугъ. Япэу Уадысыр дэтым дэсхэм адыгабзэ дэгъоу яшӏэтыгъ цӏыкӏуи ини. А уахътэм кӏо курсэу яшӏытыгъэхэр адыгабзэ, адыгабзэкӏэ тхэнхэу, еджэнхэу ярагъэшӏытыгъэ къодый. Ау ащ ыужы тапэ илъэс тӏокӏыбэмкӏэ адыгабзэр къызэкӏакӏо зэхъум, ищыкӏагъэ хъугъ курсхэр адыгабзэкӏи гущыӏэнхэу ярагъэшӏынэу. Шъыпкъэм шъуфаемэ, ащ къиныбэ къыпэкӏы, ӏэшӏэхэуи щытэп, цӏыфхэмэ тӏэкӏу бзэр ӏэкӏыбы яшӏы. Тэриджэ адыгабзэкӏэ тэгущыӏэ дэгъоу тызэхэсэраӏо. Унэм узикӏыкӏэ адыгэу адыгабзэкӏэ гущыӏэрэр урамырами, унэрами, ӏофшӏапӏэрами кӏэдэд, тэ Иорданиемкӏэ ар тэлъэгъу нафэу. Ащ пай ӏофышхо типшъэрылъэу тэлъэгъу. Курсхэр бэ тэшӏых зэрэтлъэкӏэу, къакӏохэрэри япэ дэдэ шӏукӏаеу щыт. Япэ курс тфай фэдэу зыпӏоджэ, фэдэу курс тшӏын зыпӏоджэ, нэбгырэ тӏокӏитӏу горэ къакӏо, шъэныкъо горэ къакӏо мэхъу. Етӏуанэ зыублэжьы, мазэ горэкӏэ ныкъом къехы, плӏанэм къехы, нэбгырэ зытӏущ къэнэжьы. Ар афэдэу зыкӏэхъурэр сэбэп пчъагъэ иӏэу щыт. Апэрапшӏэу, джа къызэрэсӏуагъэу, нахьыбэу курсхэр зышӏэу, адыгабзэ езыгъаджэхэу щыӏэхэр волонтерэу щытых. Адыгабзэм еджагъэхэу аекӏэ специалистэу щытхэп. Яшӏэрэ тӏэкӏумкӏэ кӏо ярагъашӏэу мэхъух. Ар кӏо къолай дэдэ хъурэп. Ар зы. Етӏуанэ тхылъ мо екӏоу, инымэ къашъхьэпэнэу, цӏыкӏуми къашъхьэпэнэу щыӏэп. Тэ япэ зытэублэм буквархэмкӏэ тыублагъэр ары. Букварым итхэр тӏэкӏу тэ тищыӏакӏэ, тиуахътэ къехъу, тэлъэгъужь, букварыр тэгъэӏылъыжьышъ, тэ тшӏэрэ бзэмкӏэ тадэгущыӏэ, ӏаджи ятэгъашӏэ. Ар яфэдэу. Етӏуанэ мыхъурэмэ ящыщ курс тшӏыт яӏоу меданыр къызырахьакӏым, рекламэ зашӏыкӏэ гущыӏэм пае, цӏыкӏуи, ини, хъулъфыгъи, бзылъфыгъи къакӏо. Афэдэ зыхъукӏэ ахэмэ зы курс закъо яптыжьы хъурэп. Ныбжьымкӏи зэтефэхэрэп, акъылымкӏи зэтефэхэрэп. Етӏуанэ загъори диалектымкӏи зэтефэхэрэп. Арышъ, курс пшӏын зыхъукӏэ, курсхэр нафэхэу, план иӏэу, ныбжьым епхыгъэу, диалектым епхыгъэу зыгорэ пшӏын фае. Ари тӏэкӏу къинэу хъурэм ящыщ. Сэ Принц Хьамзэ кӏо сыкъытегущыӏэтэп, ар игъэхъагъэри бэ, игъахъэрэри бэ, дахэуи къаӏуи тишыпхъумэ зэхэшхыгъ. Сэ кӏо джа курсхэм якъэбар жысӏэнэу сызыфаер. Хасэмэ, хасэ къутамэмэ кӏэлэцӏыкӏу егъэджапӏэхэр зэӏуахыгъэу щыт. Кӏо зэкӏэхэри арэп, ау къутамищ хасэм къутамищы яӏэу щыт. Тэ Уадсырымкӏэ тапэ илъэс пшӏыкӏуплӏыкӏэ къызэӏутхыгъэу, пшӏыкӏухыкӏэ къызэӏутхыгъэу тиӏ. Ащ адыгабзэ щезгъаджэрэри Мыекъуапэ щыщэу ишыпкъэу регъаджэ. Зэӏутэхми кӏо тэ тинаӏэ зытетыгъэр адыгабзэмрэ адыгэ хабзэмрэ ядгъэшӏэныр ары. Кӏэлэцӏыкӏур кӏо джы илъэсэу къэси нэготӏокӏыпӏурэ кӏэс, дэхэкӏаеуи яшӏэ, орэдхэри къаӏонэу, гущыӏэхэри къаӏонэу, а зэрэшхэгъом фэдэу тӏэкӏу афэдэхэри яӏэ къекӏых. Ау етӏуанэ еджапӏэм зыкӏэкӏхэкӏэ зэфэшъхьаф еджапӏэхэмэ макӏох. Кӏо Прэнс Хьамзэ кӏахьэхэри яхэт, ау араб еджапӏэмэ нахьыбэрэр макӏох. Ай зыкӏохэкӏэ яшӏагъэ щыӏэмэ ящыгъупшэжьы. Сыда пӏомэ о школымкӏэ ебгъашӏэ къодыджи икъутэп. Унэмкӏэ адыгабзэр щыӏэжьэп. Нахьыбэрэм адыгабзэкӏэ гущыӏэрэп, яшӏэми нэмыкӏыбзэр къытырагъафэ. Зэхэс щыӏэу тэдэ кӏуагъэми хасэ дэдэрами адыгабзэм нахьи арабыбзэр нахь ебэкӏ. Афэдэ зыхъукӏэ бзэр къотэтэп, кӏэлэцӏыкӏум ебгъэшӏагъэми щыгъупшэп. Арышъ кӏо сэ тапэкӏэ корсо джы ыуж дэдэм сшӏыгъэр бзылъфыгъэм япай сшӏыгъ, бзылъфыгъэ хэкӏотагъэм япай, ныхэу, нэнэжъхэу. Ахэмэ адыгабзэр кӏо тӏэкӏу яшӏэ ар, ау бащи яшӏэжьырэп, гущыӏэжьырэпышъ. Тхэн еджэныр ӏори яшӏырэп адыгабзэкӏэ, тхэнрэ еджэнрэ тӏэкӏу ябзэ чанэ хъуным ыужы титэу тихьагъэу ащ тыпылъ. Сэгушӏо, сыда пӏомэ а бзылъфыгъэхэр якӏалэмэ язгъэшӏытыр, якӏалэмэ якӏалэмэ язгъэшӏытыр, кӏо аджы къэнэжьына шкӏорэп, тэӏо шкӏо ар къолае фэдэу ащ ыужы тит. Етӏуанэ тӏэкӏу хъумэ ящыщэу слъэгъурэр ебгъэджэнхэ зыхъукӏэ гущыӏэхэр къинэу, хьарфхэр къинэу къащэхъу. Гущыӏэм пай эххэр зытӏокӏэ. Эххэр адыгэм шӏэхэу къеӏо. Адыгэбзэм шӏэ эххэу къеӏо. Эххэр эххэу къыдэбгъэкӏыным пай шӏошӏыгъэр мэфэ заулэ ехьы. Джа гущыӏэ закъор егъэцэкӏэным пай. Адрэ гущыӏэ къинхэр иджыри ягугъу къэсшӏырэп. Щыр щэу зэрэзэтефыгъэр, жьыр щэу зэрэзэтефыгъэр, ахэр ябгъэшӏэнэу зыхъукӏэ къины мэхъу. Тэ удиджэ щыӏэр ӏэмэ-псымэхэр щыӏэхэп, ябгъэшӏэнэу дискыкӏэ гущыӏэм пай тхыгъэу CD пӏотми, DVD пӏотми, афэдэу афэдэ ӏэмалхэри щыӏэп, афэдэу кӏо ежь унэм кӏэсхэу зэбгъашӏэхэрэмэ япӏо зэптыгоу тӏэкӏу-тӏэкӏоу яогъашӏэ. Ау аеу зыблэкӏыкӏэ интернетым гущыӏэм пай къызэрэшӏуагъэу, лъэпшӏуагъэуи, районуи къаӏо итых сайтхэр адыгабзэр щырагъаджэу, щарагъашӏэу, Фейсбукри афэдэ къабз. Ау аипӏэ зыгорэхэр хэхъуахьых, сэ езгъаджэрэмэ къаӏо сэлъэгъу. Афэдизэу ишӏуагъэр тыкӏырэп яӏо, сыда пӏомэ тэрэзэу зэхэтшӏыкӏэу къаӏорэр къыдгурыӏоу щытэп. Ар афэдэу зыкӏыщымытыр нахьыбэрэмэ джа къызэрэсӏуагъэ дэдэра, ахэр зытхэу зышӏхэрэри джа волонтерхэр ары нахь, адыгабзэм пылъхэу сайт ай фэгъэшхоу яшӏырэр макӏэ. Мы макӏэми ежьхэмэ кӏо ай хэхьэшъунхэу, едэӏушъунхэу, еплъышъунхэуи къафифэрэп. Арышъ, хасэмэ пшъэрылъэу яӏэн фай афэдэ ӏофхэр бо яшӏэу, сайтэу зыдэкӏотхэр, зэплъытхэр, яцӏэхэр яшӏэу, афэдэу ӏэрыфэгъоу щытын фай. Адыгабзэр мыкӏодыным пай зытӏокӏэ ай ищыкӏагъэр бэ. Япэ дэдэ щыт адыгабзэр зыкӏэкӏодырэр зэрэшӏурэм фэд ипхъахьыгъэу дунаим тытэкъуахьыгъэу зэрэхъугъэр ары. Адыгэр мыгъоижьыгъэу, ихэгъэгу емыкӏужьэу, афэдэу зымыхъукӏэ адыгабзэр непэми неущми кӏодэт. Сыда пӏомэ макӏэр купым хэкӏодэт. Ащ шыхьатэу иӏэр Мысырэ адыгэ исыгъ, гущыӏэжьхэрэп. Ащ фэдэ къабзэмрэ атадиджи къиублагъэу къызэкӏакӏо. Кӏо куфэрхэмэр хэсэхэм уахътэм ай тӏэкӏу нахь къудыинжьи хъун сыда пӏомэ адыгэ закӏэу къалэм чылэм дэсых. Ящымыщ яхэмысэу. Афэдэ зыхъукӏэ адыгабзэкӏэ нахь угущыӏэнэу мэхъу ара? Чылэмэ ахэпхъагъэу, нэмыкӏхэр къоӏыстыкӏыгъэу, ахэмэ адэпсэунэу зыхъукӏэ адыгабзэр фэгъэӏорышӏэрэп, рыгущыӏэрэр макӏэ мэхъу. Етӏуанэ хъугъэми ащыщыр тэ Иорданием гущыӏэм пай. Заом 1191 зэхъум. Ащ ыужи тӏуани зауэ, Израиль зауэ зэхъум меррэ щигъуэ тӏокӏищрэ блырэ. Арабо Фалестинэхэу бэ къытхахьыжьыгъэ. Ахэр адыгэ чылагъомэ ядэӏыстагъэх, Уадысир, Наур, Суерэ, цӏэу къытхырэ. Лъэшэу ахэр адыгэмэ къабэкӏы хъугъэх. Ахэмэ уахыхьэт, ахэмэ уадэлэжьэт, ахэмэ уадэпсэут, ахэмэ уадеджэт, ахэмэ уахэтыт. Аури аугу бзэр тӏэкӏу кӏалэмэ яӏэкӏыгъомэ ари ящыщ. Арышъ ахэр зыкӏи зэрэугъожьытщкӏэ адыгэ хэкум укӏожьыныр ары. Ай укӏожьыгъэп, непэми неущми уибзэ кӏодытэу сэ сыкӏощтыгъэ мэхъу, шъори шыпкъэу шъуегупшысэнэ зыгъукӏи кӏоджары ӏофыр зэрэщытыр. Сэ къэслъэгъурэп. Адыгэр къин зифэкӏэ хэгъэгур ыгу къэкӏы, хэкужъым егупшысэ. Ау рэхьатэу щыӏэ зыхъукӏэ хэгъэгур афэдизэу ыгу къэкӏырэп, къэкӏми кӏо турист къодыеу ыгу къэкӏы. Пщаӏэм пай тапэкӏэ Иорданием къин къифи 1793 сызао Фалестинэмрэ Ырдынхэмрэ сышӏа афэдэу къиубли Ащ адыгэхэр зэкъохьажьы фежьагъэх, Амманым дэсхэр Рацием къыкощыжьыгъэх, зэрэугъоихэу джау яублагъ. Етӏани хэтыр Америкэм егупшысэ фежьагъ, хэтыр хэгъэгум игъэзэжьынэу фежьагъ, хэтыр США ышъхьэ рижьэжьынэу фежьагъ. Ащ ыужи Косово шъошӏэ зыкӏыхэмджи, ай къэлэбалэ къызщэхъум адыгэхэмэ яшъхьэ къырахьыжьэжьи, ядеӏэхи хэкум исхэри къащыжьыгъэх. Иджыри тӏэкӏу Сурием бэлахьэу къифагъэр шъошӏэ зао-банэ зэхъум япэ дыдэ къэкӏыгъэр хэкур ары, хэкур къэкӏожьхэ фежьагъ. Фэ сэ сӏорэр ренэу тищыкӏагъэр зыгорэ тишъхьэ зыгорэм тишъхьэ къеонэу тырепӏащэу кӏиутынэу хэкум тегупшысэным пай. Хэкум уфаемэ, зауи бани щымыӏэмэ, уихэкуи уегупшысэн пай, ау зэрэкӏощтми иужь уилъын пай. Ар тэ тизакъоу тфэгъэхъутэп, адыгэ къэралхэри къыддеӏэн фай. Сыда пӏомэ, тапэкӏэ шъошӏэ ДОМ-м тхылъ яшӏи, адыгэхэр ай репрезентхэр тыдиджи щыӏэхэр зэӏукӏэхи, тхылъ ятхи, ДОМ-м кӏалъхьагъэу щыт. Ащ дунэе адыгэ псэу хасэм сшӏэрэп зэрэӏуагъэри ара. Ай шӏоу дэлэжьэн фай адыгэхэмэ яхэгъэгу ягъотыжьынэу непэми неущми. Ар шӏэхэу бгъотыжьынэп ара. Ар кӏо унашъоу тапашъхьэ ренэу щытын фай. Ащ нэмыкӏэу адыгэ лъэпкъыр тӏэкӏу мэчые. Тэкӏо ӏофым хэгъэзыхьагъэу хасэми адэлажьэхэрэр ахэм сакъытегущыӏэрэп ара. Адрэ къэнагъэу щыӏэхэр мо кӏыхьпӏэ ялъэгъоу зы дунай горэм хэтых. Тэ ахэр тыщтэу къэдгъэущын фай. Тыщтэу ахэр яхэгъэгу егупшысэхэу, ятарихъ егупшысэхэу, ятхыдэ егупшысэхэу, якультурэ егупшысэхэу тыщтэу тшӏыт джа къолаир къэдгъотын фай. Тэ курсхэр сыдми алфабетыр ядгъашӏэ къодыджи хъутэп, гущыӏэ тӏэкӏу ядгъашӏэджи хъутэп. Япэрапшӏэу ядгъэшӏэнмэ яфаер ахэмэ ягъусэу джа къызэраӏуагъэу купми тапэкӏэ титарихъ, тикультур, титхыд ахэри тӏэкӏу-тӏэкӏу зыгущтэу хэутӏупщхьэн фай. Ахэр хэмыутӏупщхьэмэ хъурэп. Етӏуанэ тӏэкӏу дгъэшъыпкъэным фай тиӏоф, тищыкӏагъэмэ ящыщыр зы алфабет закъо теубытагъэу тиӏэн фай. Ыджэрыкӏо сайтмэ ахэхьагъэми, хасэмэ акӏэхьагъэми, хэтрэми зы алфабет горэ къырещаджэ. Кириллиджэ тхэтыр, килери зэтефыгъэу ыджыр къаублагъ, фэдэу шӏыгъэмэ нахь дэгъу, фэдэу шӏыгъэмэ нахь дэгъу яӏошъ, хагъахъо. Ащ фэдэ къабз латиныр, ащ фэдэ къабз арабыбзэр, ащ фэдэ къабз инглизыбзэджи матхых, инглиз хьарфджэ. Ар тӏэкӏу зэгурыӏонэу хъурэп афэдэу къекӏощын зыхъукӏэ. Зы алфабет закъо щыӏэу хэкум къикӏэу, хэкужъым къикӏэу зэкӏэхэмджи зы алфабет закъо тиӏэн фай, тигущыӏэ зыхъунын фай, тибзэ зыхъунын фай. Афэдэу зымыхъукӏэ узэлъэнэӏэсыныр тӏэкӏу къинэ мэхъу, узэгурыӏоныр, узэрэшӏэныр тӏэкӏу къинэ мэхъу. Адыгэ дунэе псэу хасэм унэшъуаби ешӏэ ара? Шъыпкъэу бащэ хэхъо тлъэгъурэп. Алфавитым пае сэ тапэ конгресс горэм сыщыӏэ илъэс тӏокӏырэ зырэ ипэкӏэ зы унашъо горэ яшӏыгъагъ, мыра непэ нэсэ илъэс тӏокӏым къехъугъэшъ, зызэрыкӏуагъэу слъэгъурэп. Ар ягъэцэкӏэн фаеми ащыщэу сэлъэгъу. Етӏуанэм фэдэ курсхэм мэхьанэ яӏэ хъуным пае адыгэхэр зэлъынэӏэсынхэ фае. Джы гущыӏэм пае мыра Сириер тигъунэгъу, Израиль тигъунэгъу, Туркиери афэдизэу чыжьэп, хэкур кӏо тӏэкӏу нахь чыжьэми ара. Зэрэтызэхэхьан фаеу тызэхахьэрэп. Кӏо амыдэу зыгорэ щыӏэмэ, тызэхахьэу мэхъу, зы гушӏуагъо горэ, зы гухэкӏ горэ щыӏэмэ, тӏэкӏу хэгъэгу нахь благъэхэмэ тахахьэу къытхахьэхэу мэхъу. Ау ар нэмыкӏкӏэ хасэхэри зэлъынэӏэсхэу, зэдэӏыстхэу, зыгорэм тегущыӏэхэу, зы план горэ яшӏэу, бзэм ехьылӏагъэу, хабзэм ехьылӏагъэу зыцэ тлъэгъурэп. Арышъ, афэдэу щытыни фаеп, зэпышӏэныгъэр, зэгурыӏоныгъэр ренэу тинаӏэ тетэу афэдэу тыпсэун фае тэ хасэхэмкӏэ. Афэдэ къабз цӏыфхэри, хасэмэ язакъоп, цӏыфхэри афэдэу а зэпышӏэгъэным янаӏэ тетэу хэкум кӏонхэ фае, хэкумджи къегъэблэгъэнхэ фаех, адыгэ ӏэкӏыбым щыӏэхэр ебгъэнэцӏынхэ фаех, жаӏэн пае кӏэлэгъуалэхэр, кӏэлэгъуалэхэр а ежь ӏофыр, кӏэлэгъуалэхэр къэпщэнхэ фаех хэкум, камп тэзэӏо. Афэдэу камп яфэшӏоу гущыӏэм пае гъэмафэм зэгом, тӏогом Иорданием къищ, Сирием къищ, Туркием къищ зэраӏоу кӏэлэцӏыкӏухэр адыджи ежьхэм яанэгъухэр яхэсхэу зэдэгъэӏыстых, зэдэгъэпсэух, тхьамаф, тхьамэфитӏу, маз, мэзитӏу, кӏо къызэрифэтым ефэшъуашэу. Джай лъэшэу шӏуагъэ. Сэ сишъхьэкӏэ кӏо пшъуасӏомэ сыфаеу, сэ адыгабзэ сшӏэнэу зэрэхъугъэр табе илъэс тӏокӏитӏу ипэ къехъу, письмэ къысфикӏыгъ, тхылъ тиблагъэ горэм къысфигъэхь. Сеплъышъ, егъашӏэм сымылъэгъугъэ гущыӏэ итыр. Сыкъакӏуи сшӏэрэ горэм сыфагъази, ай, мыр ыӏуагъ адыгабз. Адыгабзэ зэрэщыӏэр, ау зэратхырэр зысшӏагъэ уахътэр джа уахътэр ары. Мис къеджэн фай сӏуагъ сэ, мыр фэдэ сылъэгъу къодыджэп, хэми сафэтхыжьын фай. Тхылъыпӏэ тхьапищ къыситыгъ, алфавитыр итэу, тэдрэ хьарфи гущыӏэ къыщиготэу. Мыхэмэ уаджэмэ, зэбгъэшӏэт ыӏуагъ. Письмэм фэдэ сиӏоджэ згъэӏылъи, хьарфхэримкӏэ згъэӏылъи, хьарфхэр зэхэсхыгоу, зырызэу, зэгозгъэуцогоу адыгабзэ сышӏоти, сыкъаджэжьэу схъугъ, тхьамафэ икӏузкӏэ. Етӏуанэ сытхынэу сыублагъ. Етӏуанэ письмэ мазэ темышӏэу яфэстхыжьыгъ, къуае бащи яфэстхыгъэп, ара тӏэкӏу горэ яфэстхыгъ. Ар сэзгъаӏорэр уфаемэ, къинэп. Кӏотэ тищыкӏагъэр цӏыфэу мыхэр язгъэшӏэтхэр кадр кӏотэу. А кадрэу язгъэшӏэтыр адыгабзэр тиӏэп. Пэрыс Хьамзэ ишкол зыхэпхыкӏэ зы нэбгырэ тиӏэп адыгабзэр тэрэзэу ешӏэу ежь нэбгыритӏуми аригъэшӏэшъунэу. Арышъ, афэдэ кадрыр дгъотын фай, ар умыгъотмэ адыгабзэр тэрэзэу ябгъэшӏэтэп. Хэслъагъорэми ащыщ адыгабзэкӏэ тхэнхэу, еджэнхэу, шӏэхэу ябгъэшӏэт. Цӏыкӏу горэ адыгабзэ емышӏэрэми, ау гущыӏэнэу ебгъэшӏэшъурэп. Лъэшэу къин къыдэкӏы. Ар щызытехъухьэрэр зыцэ зэрамышӏэрэр ары. Адыгабзэ зыцэ имышӏэу къызэрэкӏорэм сэ саупчӏы загъорэ нэбгырэ тхьапш къышъухэт адыгабзэ ышӏэу загъорэ зы нэбгырэ горэми ӏэ къиӏэтырэп. Ежь адыгэри мыадыгэри зыфэдэу мэхъум ифэдэп. Ахэмэ курс мэзитӏу, мэзищ, мэзиплӏ, мэзих яӏожькӏэ ябгъэшӏэшъурэп. Джа зэрэсӏуагъэу тхэнэу еджэнэу алфавитыр зашӏэкӏэ яшӏэ къеджэх, атхых гущыӏэм пае. Ау зы гущыӏэ зэхагъэуцонэу яшӏэрэп. Ар зытехъухьэмэ ащыщыр тӏэкӏу мо граммэр хэтэу ябгъэшӏэн фае. Джы гущыӏэм пай о гущыӏэ псау зэхэбгъэуцонэу зыхъукӏэ ишӏэн фай цӏэр тэдэ бгъэӏылъыт, цӏэ пэпчъыр тэдэ бгъэӏылъыт, горэм шъоӏор, фаӏэлэр ар тэдэ бгъэӏылъыт, иплъышъохэр, цэшӏагъ. Ахэр зэзэбгъэуцу техникэр яшӏэн фай. Нахьыбэрэмэ ар ягъэцакӏэу слъэгъурэп. Кӏо щытми, мыр уифэд, гур уифэд, яӏошъ гущыӏэ зырызэу ягущыӏэ тӏурытӏо ярагъашӏэ, ай чыжьэ нигъэсырэп ӏофым. Етӏуанэ ми хэгъухьэрэмэ ящыщ чылэрэ ӏофи фонд ищыкӏагъэу щыт, ахъщэ ищыкӏагъэу щыт. Ахъщэ зэрыщымыӏэм лъэшэу ягъэ къакӏо. Ащ ягъэу къакӏорэмэ ящыщэу гущыӏэм пай унэ уищыкӏагъ, ӏэмэ-псымэ уищыкӏагъэхэр уищыкӏагъ. Тӏуанэ лаб студиумэу щеджэнэу, зыбгъэсэнэу. Ай фэдэ тиӏэп. Ай фэдэ горэ пшӏын зыхъукӏэ доллар 1300 фэдиз горэ тефэ. Ар ахъщэшху хасэгумэ ялъэкӏынэу яфэкӏочӏынэу щытэп. Ар щыӏэмэ адыгабзэ зымышӏэрэмэ нахь ябгъэшӏэнэу нахь ӏэшӏэхы мэхъу, ау ар зэрэщымыӏэм лъэшэу ягъэ къакӏо, ай фэдиз щыӏэн фаеу тиӏэп. Фондым фэдгъэзэжьын, а фондыр ари Дунэе Псэу Адыгэ Хасэм бэшӏагъэу унашъо ышӏыгъэу щыт, ау непэ несэ зыгорэ кӏуагъэу тлъэгъурэп. Рыкӏуагъэми кӏо зыгорэ зыбырсыр горэ щыхъумэ, дэми мыдэми мыдэми бэрэ тӏэкӏу къызэхадзы, бэрэ тӏэкӏу зэхалъхьэшъ, кӏо ар фонд хъугъэ фэдэу рагъэкъо, ау фонд щыӏэп тэдрэ адыги ахъщэ хилъхьан ылъэкӏынэу адыгэ сӏомэ дунэе сырарэп адыгэу дунаим тетыр. Зэхэӏапӏэу зы фонд закъо яӏэу Дунэе Псэу Адыгэ Хасэм епхыгъэу щыӏэн фай адыгэм иӏоф щытрэкӏи ащ хэӏэбэн ылъэкӏынэу, къадеӏэн ылъэкӏынэу. Ай фэдэу щытын фаеу ари хъурэп. Етӏуанэ тымыгъэпсэуалъэрэр. Щыӏэу тымыгъэпсэуалъэрэр. Ар неущ тишъхьэ къеожьыт. Нарт ТВ-ра. Нарт ТВ-р къызатӏупщырэр илъэсихы мэхъу. Сэ сшӏошӏы мэхъу, ыкӏи щысмэ шъо Нарт ТВ еплъэу нэбгырэ тӏокӏ къышъухэтынэп, е нэбгырищ къышъухэтынэп. Шъулъэгъурэп, ар шъуилажьэ. Сыда пӏомэ сателлайт пчъагъэмэ ар япхыгъэн фаеу рапхыщтыгъэп. Найлсатджэ кӏо къетышъ, Найлсат зиӏэм елъэгъу. Ау ар зимыӏэм елъэгъурэп. Кӏуачӏи яӏэп, гущыӏэм пай тырку сателлайтым рапхынэу айджи къатынэу, е Америкэм Галакси зыфаӏорэм айджи птӏупщынэуи а амалри яӏэп. А амал щымыӏэныгъэм зыригъэушъомбгъурэп Нарт ТВ. Нарт ТВ джа зэрэтӏуагъэу Нэтырами, Фейсбукырами, хасэмэ яшӏырэ курсырами джахэмэ ягъэхъэрэм фэдизи нахьыби Нарт ТВ адыгабзэмкӏи ыгъэхъэн ылъэкӏыт. Адыгэ курсхэри къэптыни плъэкӏыт, адыгэ программхэри къэбгъэлъэгъони плъэкӏыт, адыгабзэ зымышӏэрэми ебгъэшӏэнэу афэдэ тӏэкӏу-шӏукӏухэр къагъэлъагъо. Цӏыкӏумэ яхьылӏагъоуи щыӏ, курсхэр къагъэлъагъо, инмэ яхьылӏагъоуи къагъэлъагъо, ара бащи еплъэу слъэгъурэп. Иорданиемджи, кӏо Ордыныр Ордынымджи емплъыри щыӏ, зэрэ адыгэ хэгур яхэгъэгу зэралъэгъун ялъэкӏынэу. Сыда пӏомэ джа къысфэдгъэзэщтыр лъэпкъым иӏоф тӏэкӏу зэрэчъыерэр ары. Ар афэдэу чъые пырхъеу хэтытмэ тэкӏо. Арышъ, кӏо, сэ зылъэӏу сиӏ Нарт ТВ-джи кӏо пшъэрылъ къысфашӏыгъэу къыщысэӏо. Джыркъо егупшысэх тӏэкӏу заушъомбгъунэу икӏэрыкӏэу зы хасэ фэдэу яшӏы а Нарт ТВ-м иӏоф зэрахьышъунэу. А хасэр кӏо Миданэ къихьэт бэрэ пэмытэу мазэ гомджэ ахэр Тыркуеми къэкӏотых, хэкуми кӏотых, тэдди кӏотых, яраӏот. Нарт ТВ-р Ӏурдыным ис адыгэмэ япае. Нарт ТВ-р зыер лъэпкъым пай, адыгэу дунаим тетым пай. Арышъ, мыщ укъыдемыӏэхъутэп, шъукъыдеӏэн фай яӏонэ, яраӏон фай, яраӏот ыкӏи яраӏот къудейра программхэр дгъэпсын фай, академиеу щыӏэхэр тэдди икӏи хэкужьым къыщытӏублэнышъ, Туркии, нэмыкӏи адыгэ зэрысхэр зэдеӏэхэгоу программхэр яшӏын фай, цӏыкӏум щегъэжьагъэу янахь иным несы фэгъэзагъэу, дэгущыӏэу афэдэу программхэр шӏыгъэн фай. Етӏуанэ къэдгъэлъагъоми загъорэ кӏо нахьыбэрэр къэшъон ӏишэу къечъы, бзэм яхьылӏагъэу бащэп, тарихъым яхьылӏагъэу бащэп. Ар афэдэу зыщэхъурэ программ зэрэщымыӏэр ары. Программхэр гъэпсыгъэн фай. Сэ сызэлъэӏурэр тэ академиеу тиӏэхэрам фэдэ гумэкӏхэр зиӏэхэу, фэдэм игъапэрэхэр тӏэкӏу Нарт ТВ деӏэхэу тыфай. Етӏуанэ яужьымкӏэ къэсӏо мы конгрессыр, конгресс мыщ зэӏукӏэ илъэситф иужьыгъэу, япэрэ кӏо аманым щыхъугъ, ари слъэгъугъ, Наримыр ары. Илъэситфым бзэм узэхэӏыстэу бзэм утегущыӏэкӏэ сэ икъунэу сыхаплъэрэп. Мыр айфэмдэу илъэситӏу къэси тызэӏорэкӏэба адыгэ ябынкӏэ. Адыгэ адыгабзэм тежъугъэгущыӏ. Ай къолай хэптыргъот. Етӏуанэ планхэр тэжгъэӏылъых. Кӏапэ зэхэкӏыжьэу зэгорыкӏэу хэтрэри хэгъэгу кӏожьэу хэтрэри хасэкӏэ ӏыстэжьмэ икъутэ псэ дгъэхъагъэ. Мы дгъэхъагъэ щыӏэмэ унашъо фэдэу тхыгъэу планы фэдэу тэди гъэхьыгъэн фай. Адыгэ ябынджэ мырыж гъэцэкӏэн фае, мырыж зэрыкӏон фае. Иӏо джа фэдэу зы план горэ гъэӏылъыгъэу джа Миланэ къитщэн фае. Ар къихьагъэ пӏэрба зыцэ дгъэхъагъэ. Дахэу дэгъоу тыгущаӏи зэгорыкӏыжьыгъэу къекӏы. Ва нахьбо къасӏохэрэр къасӏокӏыгъэхэр джахэр ары. Хьашыуапсэу зэрэӏугъэмджи. Хабитми тхьауегъэпсэу есэӏо джадэу Нарт конгрессэр зэрегъэпсыгъэмджи зэрэщыгъорэр шӏэхэу тыжъугъэпс тыщызэпкӏыпкӏыхэри алъпытэу зыдгъэхьазырэри тыжъугъэу дэгъоу тылэжьэнэу.